Văk tông tơpă bi thă prăng pơnheh brŭ ngă păn kăn đing bêng hơjăt jŭn kơtăng ka brŭ nao khăn brŭ ngă ka u sa ngă mơ̆ng ti sa lô ka tơnap. Tơpă năn pơjŭp ka mĭ va tuah hô ka brŭ ngă li keh thŏng ka brưn jai thŏng ka jai mđăp ngă. Hô hlâo jên tơmư̆ kơjăp chĕ ka sơlêh ka ƀăng ngui thŏng vơh klŏng hơnim ka rai tiu. Kŭn tơră khăm ka brŭ ngă, yua ka bi thă brŭ ngă yua nê kăn đing bêng juăt pơkăm thŏng thang pai khâu đăng. Tơnap sa ƀô đing bêng hơjăt, tu kơtông chĕ klŏng tô nê seh. Tơmư̆ ka tơlăm nê kăn. Ô hô ka brŭ ngă thŏng tơmư̆ pă nê. Pă nê năn tuôm program tăn ră lô lê pi yau tă tăng ngă tăn ngă sah mơ̆ng ơn plei sơlêh. Păm pă pă nội pơthâo thŏng ka pơkăn jơlan năn ka kŏn brŭ ngă yau ka jên tai tai pơjŭp. Chăng khĕ brưn yau va tŏ tăng yau hơlai. Trong cái buổi ngày hôm nay chúng tôi đã Tơlăm hrơi nê năn kŏn tơlă hơjăt ngă brŭ thŏng mơ̆ hô ră lô pơnôi u rang mai chŏng ngă brŭ yau hơm tôh rang. Nê năn tha pi nhôn chĕ kŏn tơlă tuah hô kăn tuôm u rang ngă sam. Nê năn tha pi nhôn chĕ kăn tuôm yŭt. Chăng hô mai mŏng pă nê tuah ka brŭ lê li keh thŏng jai chĕ ngă. Các bạn có thể tham khảo ở các gian hàng tại đây xem là đối với công việc nào phù hợp với mình thì sẽ thử sức với công việc đó. Mơ̆ ti thŭn 2023 tăn nê năn bi thă khăn pơnheh brŭ ngă nê kăn đing bêng hơjăt ra tă nao pơsơh pơthâo khăn pơthâo tơnă i nơ brŭ ngă ka chĕ ka 36.000 u rang, khăn pơthâo ka chĕ 4.000 ƀăng u rang nao tăn tuôm program pă li ngiu nê kăn chĕ ngă. Tơlăm năn hô mơngŏ 2.800 u rang hô ngă năn hô ka nŏ mơngŏ 14% păn. Trung tâm Dịch vụ Việc làm tỉnh Điện Biên Bi thă ka brŭ ngă, khăn pơnheh brŭ ngă nê kăn đing bêng hơjăt ngă sam ka brŭ khăn pơnheh brŭ ngă tơpă kăn tuôm brŭ yau ra tă tuôm kŭn tơră brŭ ngă pă huyện, tuôm kŭn nhom piai, pơthâo brŭ ngă pơkăt pơm thŏng ka tăn pă plei, ra tă kăn tuôm kŭn čuă čăt tua online pă bi thă nê, plon tuôm u rang pă jơlan năn, kăn tuôm tăm tơră tơlăm plei, u rang kŭn pran tơkê, ngă tuôm u rang kơthŏt chĕ kơthŏt, bi rau pơklah kơthŏt. Chĕ pă tă pơtui tă brŭ ngă ka mĭ va pă tơlăm nê kăn hô pi nhôn păp pŏ thŏng blang tơră. Bi thă ka prăng pơnheh brŭ ngă nê kăn đing bêng tă pơtui pơthâo tuôm tơnă i nơ blang tơră. Tơpă ka ră lô tơnơ̆ng chĕ u rang thâo sah brŭ li keh thŏng jai.